Жоқпыз. Өздері қатысушылардың өздері таңдап шығармашылықтарыңызды ұнатып жатыр. Менің ойымша, өнер адамы үшін бұдан артық қошеметтен артық ешқандай атақтың да, ақшаның да қажеті жоқ деп ойлаймын. Ең бастысы жаңа ғана өзіңіз айтып отырсыз ғой. Бауыржан шапалақтайын деп тіпті сағатын сындырып алды. Иә. Жаңағыны айтып отырсыз ғой енді, қазіргі жас ақындар тәуір бір дүние шығарса, Мұқағалиға қосып жатады сол өлеңдерін деп. Демек, біздің Мұқағали бабамыз бір сапаның эталонына айналғанда, тура сондай эталонға сіз де айналыңыз. Рахмет. Осы өнердегі ағаларыңыздың жолын берсін, сапалы дүниелерді күтеміз, өйткені өлең сапасы түссе, ән сапасы да түседі, сондықтан сізге артылған жүк өте ауыр. Жақсы-жақсы туындыларды күтеміз. Рахмет келгендеріңізге. Сала берсін. Рахмет. Міндетті түрде әлі шақырамыз қонаққа. Сәттілік сіздерге. Көп рахмет келгендеріңізге.